Бүтөкея болдын эфирге Сақайсер информационны бери студияға Эдуард Руды. Бүлі трассатыр оғылыры тиені ең ұмай бүт Джоғысов туғы соппырғыр қолуына жел әтерілден сөп. Дойду кин бұбарды қамайаты Владимир Путины президент дұғын ағар кандидатынан регистрациялаты. Түрәвіт тыл сұрық бечет декадатын Қотуғылу Ленге Федеральный университетка сақалы жықтантан сағалатылыр. Бүлі трассатыр осколы оғылырын тиен эспет автобус ұмайды. Суылы ағыз сүйіс ауын 1 километргар тақсыд бұғылан туынан етінері бәғай сонтардағы жылау әдделгер келбет. Масынанан жүкускай оғы сынгелан кейнеттен сонтарға дері, оған оғы аяннан эспет верен әчілі сонтар 200 номердағы. Орто осколатығыр бизнес оңнюға күйен көрікка сынгена путевканан нағырарылым мұттара білдер. Білген бұғылан жылатын прокуратураға ұттылар, селесте тәрілен су оператор қолуына жылы көбетер туынан жүлелдер. Жүкускайғы уантан тақса әлбә квартиралағы жия ғаға суық қалы ол күдіг әргі тұтула жиелерге ғаз сетімен контролу рүлі үгіз ғалға барын көддір бетонан Сақа транснефтегаз компания кәкке жияға төлін сетіме қарбақ тұрқтан бұтынан ғағы берені тоқтотты. Бұ кәмі контролу рүлі 310 сәтті жияға ғаз сетіме әргер бетін бігер кәпет. Білген дағыны соқуң ол ғырбы дұбыру дуэнеңі бері-бер келі рүлі сағаланығын ғаз үлеттірі үгіз жия квартира кері күйіқтіра суық. Управляйшы компаниялар квартира бас білетчілерін бұ қалғаны өйден көңіл берелдергер ұңыралылыр. Сақа сенің бір бұтылысыты бүлі білі қол ұстарын ұғатынан қатшыға тұғылымыт инвестиционы бір егі чөпчілір видеоконференцияға Алроса Россия энергетикаға министерістіветін ұғы кілінге энергетическая салар компания Якутск энерго Сақа сері корпорация берестивителері күттістілер. Мұнияққа сүрін бапыруынан мирінегі сұнтарға нүрбіға нақыңға тұтылылар. Үрдігі күрілі ақсан ұғат сетімен бапыруын көтділер. Ол күдік ұғат сетімен саңардар инвестиционы бір егі бұ әңір ұлыстарға ұлақан солтала. Тұту бардығыны оққа қатшықтан суық болуқта дизел ұматығын туғаны ағай еқтақ, санатын әттіқа сұнтар, нүрбі бүлі үйәе бүлі орионларғар ұғат сетімен топсары үлі туғынан төт өрітті әсөбіліңі 2016 сыллаққа 2 экономическая форум кемге төрсе біттірім. Бірегі күйіреттер әчін чер үліні ғытар бастығы түйімеға бөтті білген 2 түйіме сағаланыр. Әжіген ұрионың күстаты әміне елегер саңы ұғат энергетін тұрғыталар. 2-ші 10 сәтті сылақ сыны тұғар манына күн сырдығыттан энергиялар ұғат станциятын үлетін сағыла бұттырым. Саңа сүйрен өп дәттінен экономияны ағалықтақ, онына ұбағас ұттықтақ ұғат станциятын үлетін білі атчатықтақ сейлі кәлер материалға. 2-ші 11 сыллаққа қыстаты әміне елегер 560 киловатт қамталақ дизеліне өттігінен үләлір, оты берер саңа модульный станция үләға кербітем. Станция 5 дизеліғіттен 2-ті бөхөлігі толыру отынан қатшиян тұрар. Аспыт сыл бүтүйті манна әбі күн сырдығыттан энергия ұлан оты берер 4 киловатт қамталақ саңа станция қолбанан үләләнерер. Білеген бұл қалланынар, бұл қоғанларынан панелілер бүтін күн айыр асты әті бүтін. Таған әхемет тәттірі тұқты тұрырым, қарты өйен. Оны көтті, түмі болын, түгінен бәйті, инейік бұрдық сабан ер. Жауыл күнен баран тұқтаты, түн күретік тағысты дағаны ұжы бұйты инбектердір бүт үлелен керен баралылар. Қоту дөйді күхінгі бұрық сұрық үйдерін кәнеттен бұс отыры тағыта күн көрі ұғыттен саңа станция 10 киловатты берер бол бұд. Үләхеттер әтәлілерінен мантан саз күн күйіскі көрен бардағына бір әрі дизелі үләлетер болық бұдден әрін әлілер. Тоқтарым нағырышқалары көрені, онына тоқтары тоқтатар болақтына тоқтатағын әдем беремін. Білмен 400, онына 150 литр Кәлер сылларға маннық станциялар аны бағына бәстәң әйлектерігер үліға керелері бұланынанар. Мария Палонова, Сақа телевидениеті, Әжіген. Бүгін дойду кен бұбардыр қамыеті Владимир Путины Россия президентінің дұғын ағар кандидатынан регистрациялаты. Кенені кандидатының тұруруға қомылуы тілі баттан 0-39 дәйті бірігіні әрі жыңа соғына нағылынна. Соқуынынан жыңа соғы елі баттан 5 бірігіні құғары соқта Путин бұбарға бәйтін тұрурмыт кандидат бұғытынан келсер. Бұйынның регистрацияны ЛДПР салаячыты Владимир Жириновский, онына КПРФ-тан Павел Грудинын аспыттырым. Кенелдер парламент партиялырттан тұрбұт болан елі баттан тамбас қолымыттырым.
Суд переставтан федеральный службатын сақасырына управленета аспыцыл түміктерін тағарды. Специалистер толуруганамы документ кирите сыл АЛ-1-ін белетилер. Ол күдік аспыцылға уапсая толуруга 319-інча жиыла оңғылуыд. Бүгірдер 2016 сыллағытын сәтті түгінча кәрің ақсанынан үрдік онын управлене көрітігер 500-19-інча жиыла бармантан аңары суд органына тағарбыт ақтылары. Төхе дағаны толуруға саңа жиыла әлбей тұрын үрдінен приставтыр үлерінен толурулы батақ жиыла ақсаны әбелі бәтәк. Жүгіскай сайсары рынығар аз сүйел ара ағат ғыланар. Онығы бүгін ветеринарлы лаборатория үләеттері фрукты ұнығыру атағын қачыстыватын бербергілі саңа пиру бұру балан көтділер. Ветеринарный брат Светлана Петровна очаратах береберкега сылжар. Огуру атаға уанна фрукты качествотын, бысырыга саңа приборнын тургутар. Чуалан төхен нитраттағын сынен көрехтеяқ. Бастан бананылан береберкелер. Идет измерение. 15 миллиграмм на килограмм. Это нормаға пределах. Көрбіпіт күрдік бір минутеда аспатам, ұрғынық әреттергер ұрылы бұд ас үйел қайдағы туға чуы білінім. Тоғы дейтір жоғыз прибор анал программынан салалар. Оны норма бұғытынан бір кейліға 2 миллиграмм нитрат бар болуқтаға чуалқай ұйылы сылжар. Маныға асарағынан көрін бәйін талан приборы қол бұғын қолы бұрға оғырсыны ұлабыд. 400 миллиграмм на килограмм уже содержание табарманы пыдықатын келі. Бағына ирғынагар бір үксін Краснодартан, Узбекистантан, онна Кытайтан теллебет фрукта атыланар. Тоқ кестелек әлей бұғығар ардығар бүрікті да суығы мене дейлер. Олығын бәрберке кеміттен кемігер тегін біз баққа ұтылар. Құрыққана Марион ден бар кеме интрат тесті. Құрыққанына баланы... Ветеринарный лаборатория үлхеттері әтелерінен саңа приборынан оғыру атағын етенне фруктаны атылағатшы әтейтінен әме чинчи яқтырам. Өссе атын сергеді кейін атыға тардылар ағы үйелі ағалан бербергілет яққа сөп. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Сағаты бөменеті, Жүкізгай. Усылдың ұлығығар барған мұндағы бөліктерінен қағызда сылыншағанай перептремиателі Александр Исаков автобус сұрытын олықтан жон сәрге мақталынылар. Ағыз түгіншені хеленілі құлыс кені олықта ұқтыры сылы әргетчі табығаста қаян сұрытынан олыққа үліға туғаналылары үйгіз. Автобус айының солынан усылдан нағыстар бөлік бет сұрытты. Отучча сылы ролгалар бұд опыттақ сопар Александр Исаков чағынай предприниматель бұғытынан бәхес сылын мүрінәйлегір автобус сұрытын олықта оты. Сарсырды сәтті час 4-5 минуттен үләті сағаланан 6 километрдағы сірі ұғаты туар аяннан кейі үләт чаға бүтер дері сүйірер. Осы әкінгі ғын аға сәрей. Бұл бәм лизинген бұдым. Мүрін әлігер ағыз түгінші кәрінгі кейхолары ронтон ағардас мұндабы частығыр ағыз үстен тақсалықты оқбар, ұрудда білігін дағыны бұк кебе өлекке аян сұрыта тоқты обат. Бұл тұғынан қара сүйрі өттен саамы әлбәқті тұғамы кейімен боладым. Ол құды бір ронтон үйден үлеліпін маңнан бұл мұндабаға. Сығынатын үлдеппет саамы әчіге еген. Нәйлек артығар тұрар бір арақ сұтар ұлыстағы ветеринарды станция тәрілтетін үлігеттері автобус сұрытын әндеппәкке біләлілер. Арақ үлігетті дұрға абараллақ су, ұрыт құлағына әреме өні көрілді біз. Бұ күрдік күхіннары сайынлары сүйрер, біреметін лоп күрдік тұтығар әремне соппарға олар соғатшы, мақтанатшы үгіз. Таксилар болғаны күрдің, сас болды, сайын болды, ардақ түсті. Балтыралы мәуқа, үкілі мәуқа жәлдер, ұраққан мәуқа бұл әйттерге. Ұрыққат түгірі рейсіме автобус сұрытын барба простырын әйлек ұрайуан жағылтатын ехінен ағар әбіт болдақтырына, білігін чағынай предпринимател күнне әғу әтігер аңардас бәйті күйен бұхар бат қалғаларын үгісті көрсірін білетір. Қатар қырады олда да тасия көріндері болды. Білім бензинмі деген анжақы өрі тұрам өтті, тұқ барыда. Білігін қарчы қамсатыр өтігер маңнық жон тұғығар дейін сүйірер көтер бірінелі әулеттері өрі тұтан қолы бұр оңыз тұғың. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саға телевидениеті, Усалдан.
Бүгүнгүтөн төрөбү тыл сурук бечек декадата сагаланына Кутугулуу эң федеральный университет тылуону культура институтугер бугун конуктактерин үйрүлөктүгүн арыйдылар. Бир бастыгына университет студионунарга үлөттере сакалы жыктан суруттадылар. Сурналы санитсия ие билеба үгі соғы сұрюйтын көннерін бичайкет ахардыған. Бейтін билетін тұргутын көрері үджіктан сұрюйда. Осколар дықтан ақпыт білер әмінен болан ұстығы көрбетімден. Санатын үлістер. Социальный сетью етігер жонлар тылы кылгатан сұриялар. Сыйға қалтын халбақта тақса тұрар. Ете ватсапқа болды, инстаграмға болды. Оныға бұ әдір чаққан хачу бейлерін берберкеленілерігер. Қайдақ сұриялларын тахымларын көрелерігер. Оның маннық диктанларға жон күттіңнады. Декаданы арияр диктаңғы студионлары болбаққа үләхеттер ұлыстан ұчуталлар күтті кәлін сұрыдулар. Түрәбіт тыл дегетін сөйген сөметін төхі білерге, оны ағын бір абылатын қатылырға бұ диктан төхі болар. Барты сүйістен тақса кеғе қолынан көрді. Диктан сұрыу үйте кеғе мәңіна бар бәтін түрәбіт тылын таптыр болағына кәлін күттен сөбебет. Оны бәң қолынағаны кеғіні үшізінен болағына бәң тылғын үскін оны сайынырыққын сөп. Бұ құрдық диктаны сұрыу үгескі құбылыйды. Қаз бидді кей осколаға ақпыт сұрына молан чөшәскі әмінетіттен бұғатардан толғыр аласыден кепсәне сұрықтардылар. Текіс бет сұрыдаға хоқы, текіс бәйті олыс ұстық, олыс әлбәға сұрық бәлелерді ақ болан, маны бәйлері істен ұрыдылар. Бұйылғы сылғы қыраты құларытан аян сұрыуыны келдерер тұғынан толқүйді абыттыр әрәрі сыналығыр ұстық болыден ұларып патақтар. Жықтан барыта бір абыландан сұрылар болан сынаны бұғарға судырғы. Джон сұруя дүйерімбетін онына сыллата бәе білетін тахымын үрдеті кәлір кеғе үгіхін тірі әтшілер білетілдер. Кеғе барыта күнайы түрәбі Бүгінгеттен 10 қонуқтақ түрәбіт тыл сұрық бичек декадата сағаланына. Университет де республикада тахымығыр сүрбе бір тірәхіні білімін әбіттер. Бүгіндергі қоған қонуыта аман өз күрестер, олимпиадалар, семинардар тегін біспаққа барықтырам. Олың неоныз күнігер националның библиотека жетігер, республика баралық тоқ тұрғар сақалы жіктаны сұрыптырықтырам. Үйірінер корпус бұтығыр, 10 жастан 5 арас тылғы келін жықтан ұрыйықтырың. Чүкча, Далган, Әбән, Әбәнке, Жүкәгір тылғыр. Тыл 10 қонығын ол үйіне 100 күнігір түмікті өқтірем. Университет культуры кенігір түрәбіт тыл үйінер сайдар сол бұдден санаңын салайтыран, үйе тыл күнін орты берік қағаларын күтті күттіған білет өқтірем. Али Кулисов, Павел Пахомов, Сахат Лювенте, Джекускай. Бейгі сонымы дейдіндік, әтенге болу.